Gemen, señor Herdé, sa si un candidato cu Futuro lo pro, mirando cu señora Croes no carga sosten di Partido Futuro? Mi a wak un boso a saca awe, berdad, un articulo. Nos tin reunion awe mainta cu partido AVP. Dus mayoria despues di esey mi ta kere lo tin mas claridad. E candidato ta conoce señora Croes of ainda no? Bom, awe mainta inoficieel nos tambe haya berichten, pero awe mainta nos lo reuni, dus nos lo por, ja, confirma eventualmente. Contrario cu señora Croes, cu antes tabatin un friccion cu señor Herdé, esaki no ta e caso? Bom, bo mi no sa si bo ta papia di friccion. E fout cu señora Croes eigenlijk? Di con Futuro no ta? No, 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 nada no a bay fout. Wak, ban pone asina. Partido AVP a negocia cu Partido Futuro na januari. Y nan a palabra, den, ora bo ta negocia, bo ta hasi palabracionnan. Entre nan ta cu ja, Koninkrijksrelaties lo cay bou di Partido Futuro y Arubahuis y Gemeenschap tambe. Anto a base di esey, ja, nos a papia ora nan cu lo ta ideal si pa e representante na Hulanda ta un hende cu tur dos partido ta carga y a base di esey, berdad, e nomber a wordo presenta y nos no a bay den partijraad vota, pero si unanimamente el a wordo besproken cu tur e candidato di Partido Futuro y ja, tawata tin oordelennan cu a wordo duna y a base di esey nos a comunica cu AVP. Dus pero ja, mi ta haya tambe mi no ta haya ta gepast tampoco pa nos hiba discusion publicamente ariba profesional den nos comunidad.